Ay, kanya. Buka nang darah ada kena pelain. Jaga hanjanya ne. Harus lagi yang menino. Darah. Kali ke brokol. Darokan je lain cerita. Ino lain cerita. Yang banyak. Nyom lagi yang kakak. Kanya masalah. Pui salah ponyo salah wajahana mandu salah. KPR salah, Gesi salah, Habitat salah, tukang salah. Ini tukangnya udah datang Pak Kecik, bisa kita lansir sekarang di Simpang Bate Pak Kecik. Lu mau cengen ketah apa nggak eneng? Karena kami bagi 6 grup nih, 6 rumah kali pegang. Tanyang deh. Siap target kita. Karena kok bisa sebelum puasa kita udah. Itulah yang permintaan. Ini perlu Pak Kecik siapkan untuk supaya kita Yang punya beragam mas? ini nanti kalau ada penambahan itu kita tambahkan di belakangan aja nanti. Nah terus ini ingin aku jelaskan lagi Pak Kecik, ini sangat penting. Daftar material yang sudah kita save, si kita kan di lapangan masih ada, terus yang sudah dijual, masukin aja, nggak masalah. Tapi kalau saya mendengar seperti omongan kayak ini, kemana lari ini kemana lari itu kan, apakah orang itu nggak percaya sama aku? Kita bukan sekarang sedang menghakimi Pak Kecik, enggak. Kita sedang mencoba mengatur keuangan supaya semua terlihat lebih jelas, aman dan transparan. Belum bangsa Aceh yang patuh, yang kanelan perubahan dan harga. Kadang-kadang bermalu. Undang-undang pemerintahan Aceh belum maksimal karena dalam undang-undang tersebut
kewenangan pemerintah Aceh dan lain-lain, termasuk pengelolaan minyak dan gas bumi, masih ingin diintervensi, dicampuri, diatur oleh pemerintah. Nyoba yang anda inginkan dari wilayah kecamatan, dari kabupaten, dari kota, dari kampung, karena pemerintah Aceh versi kita akan berintak secara resmi ke CMI, AMM, GAM maupun pemerintah Indonesia supaya baik kerja pengerjaan oleh pemerintah Indonesia. Kita yang ada galak ada dirampok, ada galak ada di pengerjaan. Hidup ajaran, hidup perdamaian, merdeka. Ini nanti masyarakat Aceh sudah apa namanya nggak senang kan, meriah kan, ketimbang dengan tahun-tahun yang sudah lalu. Kita mencekam, nak bisa keluar, nak bisa mencari rezeki, tapi sekarang udah tertutup semua ni. Dari mancanegara udah turun ke sini ke Banda Aceh semua. Tadi kan ada pepatah itu kan, siapa yang nadar, sebelum nadar siapa tuh? Kalau orang Aceh, kalau sudah tepe, bulu beh, itu namanya bulu beh, nasi yang lebih enggak dikasih. Bulu beh, andi bedaba, itu enggak dikasih. Tapi kalau enggak tepe, kalau enggak kena ada benda sakit hati, semua yang diminta dikasih. Itu pepatah tadi. Waduh, dah ya masa. Kau tidak mau nak kena? Datang nak mau. Tidak nak apa ya? Ya, Kapan turun dana itu yang sisa ke itu? ya itu kalau dana itu tuh kita harus sesuai dengan kebutuhan karena uang itu harus menyelesaikan rumah, sisa rumah yang itu kan. Dana itu untuk menyelesaikan rumah untuk ke depan. Ya. Di yang pekerjaan kita yang udah. Kalau yang rumah yang udah, ya tetap tanggung jawab kita kan untuk pembayaran hutang atau segala macam. Rumah insya Allah akan siap. Aku kan udah bersumpah. Iya benar, aku tahu. Tapi kan selesaikan ini dulu, baru kita lakukan langkah ini. Tapi kalau ini belum selesai, nggak mungkin rumahnya itu apa. Tapi kalau kita ini udah lunas, itu di tahap terakhir total nggak masalah tuh. Jadi bagaimana nanti Pak Kecil akan menyelesaikan permasalahannya? Karena kita di sini dituntut oleh pihak donor. Yang penting adalah rumah selesai, rumah diterima dengan oleh masyarakat. Mereka nggak mau tahu kita ada hutang atau enggak gitu. Mungkin di inilah masyarakat yang nggak mau itunya. Ya sekarang tugas Beci dong meyakinkan masyarakat bahwa ini adalah kewajiban masyarakat juga untuk menyelesaikan masalah Hannover ini gitu. Libur. Nek mampu dek. Han. Siap menuntut, siap dituntut kan? Iya kan? Jadi kita belum pernah menuntut loh. Kita belum pernah menuntut. Saya siap menerima kalau dituntut kan. Saya Kita nggak mau menuntut banyak-banyak dari masyarakat. Cuma tanda tangan doang. Tangan kalau udah siap, Soalnya, ya, Pak Eci, soalnya kan tanggung jawab kita untuk mencarikan uang di KPR 8 kan semua udah dicairkan kan? Iya. Empat termin semua udah keluar semua kan? Memang, saya uang udah dicair, Pak udah siap. Kemana dibawa? Sama Pak Kecil bang semua. Loh, kan sama Pak Kecil artinya Pak Kecil bakar ngasih uangnya ke Pak Kecil. Ya. Jangan nuntut sama kita Pak. Uangnya kita nggak tahu uangnya di mana. Saya menerima uang 4 tahap 42 juta satu rumah.
Yang saya kerja di lapangan habis dananya 44.190 juta. Minus kita 581 juta. Kalau bisa kepada staf UN Habitat ataupun UN Habitat untuk membuat satu proposal ataupun gimana caranya untuk membayar perjanjian yang sudah kita lakukan dulu bersama Gumbul ataupun Pak Asnawi ataupun siapa, bahkan masyarakat sekarang ini yang sudah saya bikin rapat dengan masyarakat. Saya serahkan sama saudara-saudara, dana yang ada dari Kuda-Kuda Beton 400, tapi ternyata yang habisnya luar biasa, dan juga pasir yang ada kita sediakan 8 kubik ternyata habisnya luar biasa. Dengan dana inilah saya tutup barang ini. Maka tertutuplah untuk sekarang. Tapi masyarakat tidak senang dengan dana ini kita ambil untuk menutupi ini. Ya, barangnya bagaimana? Rumah kami di Desa Timur dengan dana 42 juta. Dengan kuda-kuda beton. Ya. Sementara setelah kita berbuat, setengah perbuatan kita kerjakan, rumah kuda-kuda beton itu dialihkan ke kuda-kuda kayu. Ya, benar. Bang Eki pernah musyawarah dengan siapa? Nanti jawab. Bang Eki pernah musyawarah dengan siapa? Dan dana dari mana yang dibangun itu kuda-kuda kayu? Uang yang kita gunakan adalah besi yang tersisa yang belum kita gunakan untuk membuat kuda-kuda beton. Jadi sementara material yang kita hematkan kita kumpul, jadi kita untuk bayar menutupi itu. Ya, Itu sedangkan saudara dulu pernah mengatakan pada kami ini terulang tadi lagi. Hematkan kerjanya. Ya, benar. Kalau lebih untuk saudara. Kalau nggak cukup, saudara juga yang menambahnya. Tapi anehnya kejadian hari ini. Kenapa kalau lebih nggak bisa diambil, kalau rugi kita yang tutup? Itu yang anehnya. Seharusnya dulu saudara bilang pikir-pikir dulu. Kalau kita tetap kalau uang yang sisa sedana 423 juta kita bagikan, rumahnya nggak pakai atap. Nggak pakai atap masalah. Maksudnya UN Habitat kerja sesanggup mana? Kalau nggak bisa tutup dulu kerjanya. Misalnya UN Habitat sanggup membiayakan dana 42 juta. Misalnya nggak bisa atap, selesaikan sampai atap saja. Nanti ada orang lain yang masuk daripada ke gini. Tidak bisa seperti itu. Kalau nggak bisa, makanya musyawarah dulu kalau mau kerja. Makanya waktu masuk ke genting, saudara-saudara maaf ya, waktu masuk ke genting, saudara-saudara mengenali masyarakat. Setelah pekerjaan kita setengah, udah nggak kenal lagi. Misalnya, nggak kenal kenapa? Nggak pernah musyawarah lagi. Dulu sehari 2 kali kita musyawarah. Ini hari rapat, besok rapat. Kenapa setengah kita kerja nggak pernah rapat lagi? Makanya gini kejadiannya. Sekarang aku mau nanya, kalau seandainya pasir yang di drop lebih dari RAP itu gimana caranya? Itu 44.190.000 itu apakah ada pasir di dalamnya? Ada semua. Itu yang kami harapkan. 44.190.000. Ya. Sementara dana yang ada 42, sekarang material kami yang lebih, adakan di genting, kami jual, kami bayar itu utang. Kan jelas. Jual lagi utang itu. Oke. Bagaimana kalau jumlah material yang dirap itu 10? Ya, artinya kita hitung dengan harga 10. Tapi kenyataan di lapangan 20. Bagaimana kita hitungnya? Enggak, kita satukan ini dulu. Itu kenapa ditulis 4.190.000? Kenapa ditulis itu? Kalau Ya. kan semua. Oke. Yang berulang. Inilah. Ini orang bicara emosi. Kalau emosi kenapa 44? Hapuskan itu. Tulis 42 juga. Ini material yang dipakai dari yang di drop di lapangan. Jangan bikin drop di sini drop. Coba hitung 40 Ya, betul. Robek semua. Drop. Kenapa orang bicara bantu dengan masyarakat?
minta motor nokol jauh pada minta depan ngapun nak dia dapat hak lagi nyo. Han apa ko dia mengapu ina kan do laporan lagi dengan hak masyarakat apa hadu. Minta motor kol jak kan do. Sabak hana dawi tanya kan. Lagi nak lagi pun dapat kita dia. Buka kaji. Kamu mau kasih jak kan do. Jadi perjanjian habitat dengan masyarakat Kelenteng Timur, ekonomi rakyat, lung iya, malhanyan dalam Perintah umum. Ini perjanjian habitat dengan masyarakat. Tur. Jadi ini orangnya keadaan kahana. Dalam hak tabah anda lamrap yang tak terduga kan.